Цӏыхум и акъылымкӏэ зэхимыгъэкӏыфын щэху куэдым дыкъэзыухъуреихь дунейм уӏуощӏэр. Псалъэм папщӏэ, нобэр къыздэсым щӏэныгъэлӏхэм къахутауэ щыткъым алмэстым и ӏуэхур. Атӏэ, апхуэдэ псэущхьэ щыӏэу пӏэрэ е абыхэм ехьэлӏа хъыбархэр цӏыхухэм къагупсыса? Дауэрэ щымытми, абы и теплъэр сурэтуи зэхагъэувауэ, уеблэмэ видео зыбжани трахауэ щыӏэщ. Къызэралъытэмкӏэ, къуакӏэбгыкӏэхэм щыпсэу мы псэущхьэ телъыджэм и нэӏум мыхъумэ адрей и щӏыфэу хъуам цы ӏуву тетщ, и лъагагъыр метр ныкъуэм къыщегъэжьауэ метрищым щыфӏэкӏи къохъу. Гъэщӏэгъуэныр аращи, илъэс блыщӏ ипэкӏэ Кавказым и щӏыпӏэхэм цӏыхухэмрэ алмэстыхэмрэ куэдрэ щызэрихьэлӏэу щытауэ жаӏэж ди нэхъыжьхэм. Апхуэдэ хъыбархэмкӏэ къыддэгуэшащ Хьэгъундыкъуей дэс Хутэ Нарычрэ Аслъэныкъуэ Рэмэзанрэ. Хьэгъундыкъуей нэхъ и гъунэгъуу укъыдэкӏмэ, Бэчбий Цӏыкӏущхьэ жэуэ иӏэу щыта. Абы Бэчбий Цӏыкӏущхьэм кӏэнтӏроф щӏахъумэу, нартыху самэхэр къытракӏуту, лэжьыгъэ абы къытракӏуту щыта. А лэжьыгъэр абдей бгы гъунэжь Гынгухъу жоуэ иӏэт. Абыкӏэ джабэехым хьэкхъуафэ ящӏу нартыхур иракӏутэхыну нэхъыжьхэм унафэ ящӏауэ щыта, адэкӏэ жылэм дашэжу, токум дашэжу. Иджы ар зэфӏэмыкӏ щӏыкӏэ щӏыӏэ къатехъуауэ Кӏэщт ӏэдэм жоуэ нартыхур ихъумэну къытранат абы. Кӏэщт ӏэдэмыр еуэри зы зэман текӏри яфӏехыжа. Хьэжысхьэкъыр къагъакӏуэри, ари тӏэкӏурэ тесри яфӏехыжа. Атӏанэ Хутэхэ лӏыжь Нану, дэ Нану дызэреджэр, и цӏэр Хъезырт, метритӏым щӏигъут, росткӏэ моуэ зэӏэщӏэлъыжу щытти, ар дагъэкӏа, ар ихъумэну нартыхур. Мо лӏышхуэр пщыӏэ зыщӏэлъым, мо цӏыкӏухэр зыщӏэлъам и лъакъуэр къыщӏэпӏиикӏыу щылъти, уэс тӏэкӏуи уэсыщӏэ къесауэ, Мо лӏыжьыр къыщӏэплъри, пщэдджыжьым къэушри, зы лӏышхуэ бацэу нартыху самэм хэст, жи, нартыху ишхыу. Нартыхур шым хуэдэу игъэкӏэрахъуэрэ тришхыкӏыурэ жэпкъыр къызэридзэкӏыжу хэст, жиӏа. Атӏанэ мобы зиущэхурэ кӏэлъыплъурэ, жиӏа. Мо лӏышхуэм нартыху шхыныр иухри, а Гынгухъу жоуэ Хьэгъундыкъуей диӏэ-тӏэ. Ар сэ псори ди адэм къызжиӏэжауэ ара, зэрысцӏыхур нэхъ сэ апхуэдэу сымысту аракъым. И абыкӏэ екӏуэкӏрэ мо уэсыщӏэм, къигъазэурэ мэзыщхьэр иӏыгъыурэ, мис мы Аргун Олег ипс къыздрихымкӏэ къуэшхуэ жоуэ диӏэ-тӏэ. Къуэшхуэм абы бгъуэнщӏагъыжьышхуэ сыт иӏэти, а лӏыжьым, а нану жыхуэсӏэм, Хъезырым а лъэужьыр къихурэ абдеж щыкӏуэдыжа а лъэужьыр. Иджы а лъэужьым и инагъыр, жи, Сантиметрэ метрэ ныкъуэ хъунут, жи, а бацэ а нартыхур зышхыу абы хэсам, жери ди адэм жиӏэжу ара сэ зэрысцӏыхур. Мы Рэмэзан здэс хьэблэмкӏэ удэхьэмэ-щэ гъуэгу иӏэу щыта абы. Ди адэр восемнадцатый год рождения, ди адэ шыпхъур илъэсищкӏэ нэхъыжьу къыщӏэкӏын е тӏукӏэ. Иджы абы жиӏэт, абы дэсу жи псыхьэ жьыуэ кӏуауэ, алмэстыр пхъэдакъэм тест жи и щхьэцыр ижьу. Псыхьэ кӏуахэм тӏэ жьыуэ къахьт япэм, псыр мыст мыхъу щӏыкӏэ жаӏэу илъэгъуа жаӏэт. Нтӏэ алмэстым и мажьэр къадыгъуа сыт жыхуаӏэр сыт? Алмэстым и мажьэ къэбдыгъуа щӏыжаӏэр ар бзылъхугъэм Уигъэпсэунутэкъым, жи. А пхъэдакъэ е мыст къыдэпхауэ абы хэлъу и кӏэмэлъамэ зыщыуар ар ихьыжыхукӏэ уигъэтыншынукъым, жиӏэти, ар жиӏэу щыта. Алмэстым и мажьэр къэбдыгъу хъунукъым жыхуаӏэр сэ къызэрызгурыӏуэр ара. Алмэстыр езыр цӏыхум ещхьт, ауэ ину, мэзылӏым ещхьу, цыбэу щытти. Бзылъхугъэт ар. Бзылъхугъэ, бзылъхугъэуи щрырет, ауэ мажьэр ахэм я дежкӏэ сакральнэт. Мажьэ ямыӏэу ахэр псэуфынутэкъым. Сыту жыпӏэмэ, иджы клещ жыхуэтӏэри сытри нэгъуэщӏ ӏэджи щыӏэу къыщӏэкӏынти, а мажьэр яфӏэкӏуэдмэ, я узыншагъэр яфӏэкӏуэду ара сэ къызэрысщыхъур. Мажьэр къэбдыгъуамэ, ар къаӏэщӏыхьэжыхукӏэ алмэстыр увыӏэнутэкъым, къигъуэтынут. Умытыншмэ, унагъуэкӏэ, адыгэ унагъуэр. Лӏо, алмэстым и мажьэ къэбдыгъуа жаӏэт-тӏэ. Унагъуэ кӏуэцӏкӏэ ущымытыншмэ. Гукъанэ ухэтынут, ара? Ухэтынут, проблемэ ущыщӏэтэкъым. Алмэстым и мажьэ къэбдыгъуа. Мажьэр А псалъэжьыр арат. Алмэстым фӏэкӏуэда иужькӏэ и гур псэхужтэкъым а Ар къигъуэтыжын. мажьэр къигъуэтыжын хуейти, къигъуэтыжт икӏи къызэригъуэтыжым хуэдэу Бэчбий и цӏэр щӏыфӏащари апхуэдэ ӏуэхущ. Мы къуэ кӏуэцӏым Бэчхэ я унагъуэ дэсауэ жаӏэж. Зы махуэ гуэрэм я щӏалэ нэхъыжьым мэл игъэхъуу, Бэчбий цӏыкӏу жыхуэтӏэм мэлыр щигъэхъуу, шэджагъуашхэ шхэщ щӏакӏуэм зыгуигъэкӏэрэзыхьри, жеину гъуэлъа. А махуэм уэшхышхуэ къешхщ аби, псыдзэ къэкӏуам кърихьэжьэ итхьэла щӏалэр. А махуэм техуу Бэчхэ я щӏалэ нэхъыжьым алмэстым мажьэ къыфӏидыгъуауэ яхъумэти, ар гъэпщкӏуауэ щытыхукӏэ, алмэстым имыгъуэтыхукӏэ, алмэстым къыпхуимыщӏэн щыӏэтэкъым, зэрыжаӏэмкӏэ. Арати, я унагъуэм ису ӏуэхуу хъуар яхуищӏэт. Зэлӏзэфызыр унагъуэм имысу, губгъуэм кӏуауэ лажьэхэу, а нэхъыжьым къыкӏэлъыкӏуэу щӏалэ цӏыкӏитӏ аргуэру яӏэти, ахэр пщӏантӏэм дэсу алмэстым и мажьэр къигъуэта. Къыщигъуэтым щыгъуэ курыбэ къавэм щӏалэ цӏыкӏитӏыр щхьэкӏэ хисэри, езыри екъури ежьэжа. Мохэр къэкӏуэжри, мо щӏалэ цӏыкӏитӏыр мохуэдэу курыбэм хэвыхьауэ къыхуэзэжа, я къуэ нэхъыжьыр псыдзэм итхьэлауэ къыхуэзэжати, нобэ щыщӏэдзауэ Бэчхэм мы къуэ кӏуэцӏыр ди бийщ, жари дэкӏыжащ, жаӏэ. Ар сэ си адэ шыпхъум къызжиӏэжауэ ара сызэрыцӏыхур. Алмэстыкӏэ зэджэ псэущхьэ телъыджэм теухуа хъыбархэр жаӏэжу куэдрэ дрихьэлӏэми, къэхутакӏуэхэр дапщэрэ лъымыхъуами ягъуэтакъым. Уеблэмэ, алмэсты щымыӏауэ, ар цӏыхухэм езым къагупсысауэ къэзылъытэхэри къахокӏ. Апхуэдэурэ зэманыр кӏуатэ пэтми, цӏыху теплъэ зиӏэ псэущхьэм теухуа упщӏэхэри нэхъыбэ мэхъу. ӏуэрыӏуатэм хэту къыднэс хъыбархэм нэхъри дызыӏэпашэр.